Enkosi kakhulu masibulise kuwe, sibulise nakwembukeli apho ekhaya. Songiwe ke namhlanje inkomfa yombutho we-ANC yasigqiba solawulo lwayo. Inkomfa ke leyo ebizwa ngoba yile-Krotla ebiqale kusuku lwayizolo yabe iyaqosheliswa namhlanje. Le inkomfa ibijonge okokubana iinkqubo ze-ANC zihamba ngoluphi na uhlobo kwaye ke baza kwenza ntoni ukuqinisekisa okokubana babuyisela ithemba ebantwini bephondo leMpuma Kapa ngokuthi baqinisekise ukuba iinkonzo ziyeza eluntwini. Khumbula kaloku okokubana sisaya kulo nyulo lorhulumente basemakhaya kwaye kumbutho lo we-African National Congress ukuyabona ukwehla kwiivoti abathi bazifumane. Yinto le ethe yabe iyavunywa ke ngusihlalo walo mbutho u-Oscar Mabuyane kusuku lwayizolo esithi baqaphele into okokubana amathemba abantu ayehla ngakubo kwaye ke umbutho lo uza kubuyela kwakhona esihlalweni sayo. Umzekelo sithetha ngentseni namhlanje sibone uqhankqalazo kuvala indlela ku-N2 phakathi kweDutywa noMthatho, kanti kwiveki ephelileyo sibone uqhankqalazo oluqhuba ngaphaya eXhorha. Yinto leyo ke ebonakalisa into yokubana abantu abonelisekanga indlela umbutho we-ANC oqhuba ngayo kurhulumente apha kweli phondo. Usihlalo ke walo mbutho uthe kuzawunyanzeleka batshintshe indlela yokwenza bazise inkonzo eluntwini. Uthethe wenjeje. Part of the issue that we need to do is to improve service delivery, because if our people are able to are satisfied, are able to get services that are expecting from government, it's going to be easy to mobilize them because they are looking forward to see government. So particularly in the Eastern Cape, they are not interested to go and look for another government because they've seen that this government is capable, has got a potential to push things to a higher level. Enye yezinto esithe sabe sayibona sayiva kumbutho we-ANC namhlanje xa bequkumbela leli Krotla ikwangumcimbi wokuzisa kwenkonzo eluntwini. Begxeka kabukhali isenzo sekumkani yabaThembu, ukumkani uBuyelekhaya kaDalindyebo ehamba negqiza lakwaSirayeli besityalela amaziko karhulumente eMthatha, izibhedlele ezibini, Nelson Mandela Academic, Mthatha General kunye nedyunivesithi iWalter Sisulu. Uthi esa senzo sisenzo esidelelayo okanye ke nesijongela phantsi urhulumente weliphondo norhulumente welizwe loMzantsi Afrika. Sithi sisenzo esiya esinento yopolitiko phakathi kwaye ke silukuhla abantu abanxaniweyo benxanelwe inkonzo. Besithi ayilonyathelo elihle eli lithathiweyo ngokuba kaloku uMzantsi Afrika awunabudlelwane obuhle nelizwe lakwaSirayeli ngenxa yelatyala abathi balifaka kwinkundla yamatyala yamazwe ngamazwe. Cannot be that in the Eastern Cape you'll find one of ourselves, the traditional leader, that becomes an inviter of a state that has been declared as an apartheid state by a United Nations. Now, the king was completely out of order, and he knows that what he's doing is a betrayal of the trust of his own subjects in that particular area. Now, it's bathembisile ke ukuba bazokwenza nako beqinisekisa into yokubana bayabuyisela ithemba kubantu bephondo leMpuma Koloni ukuze kuziswe inkonzo ngendlela eyiyo, balwe kwakunye ke nolwaphulomthetho, balwe nentswelangqesho egqubayo kweli phondo esiyibona mihla le. Iphondo eli lineqondo lingapha ku-40% wentswelangqesho, nto leyo ke ibonakalisa into yokubana noko imeko apha kweli phondo isenobuzaza kakhulu. Besithi ke bayafuna ukuhlala ngakumbi kwelaa cala lesebe lezolimo kuba yona ndawo uphondo leMpuma Koloni elinothi liziphuhlise kuyo, yona ndawo enothi ivelise ukutya kuyo ukuze kuphuhle liphondo kuphuhle noqoqosho lwalo. Sibele kuwe estudio.